Upcycling, e Begrëff, dee gäre beim Bau vu Miwwelen oder beim Verkaf vu Kleeder benotzt gëtt. De Prinzip dohannert ass, aalt Material nees nei opzewäerten. Zu Esch entsteet aktuell awer e ganzt Upcycling-Duerf. Wien klimaneutral wirtschafte wëll, dee muss déi néideg Kreesleef schafen. A genee dozou soll zu Esch e Modell entstoen. E Modell, deen aktuell haaptsächlech vun der Gemeng finanzéiert gëtt, mee iergendwann eemol soll op eegene Bee stoen. Tim Morizet. Scho vun der Strooss gesäit een et, direkt nieft de Schinnen. Kromm Fënsteren, faarweg Diecher a Mosaiken verkleeden déi soss esou gro Maueren. Be New, Sief nei, ass d'Konzept, dat 2017 offiziell an d'Rulle koum. Hei geet et drëm, fir d'Zirkularwirtschaft aus der Konferenz erauszehuelen an dobaussen ëmzesetzen. Dat heescht, mir huelen Ales a mir maachen Neits draus. Dat maache mir am Bau, mir maachen et an der Couture, mir maachen et an der Kichen. Mir maachen et mat Miwwelen a mir maachen et mat Mënschen. 80 Prozent Recyclage, 20 Prozent dierfe bäikaf ginn. Dat gëllt fir dat, wat verkaf gëtt, ma och fir d'Materialien, mat deem d'Gebailechkeeten zanter zwee an engem hallwe Joer gebaut ginn. Metall, Holz, Kullangen, Dieren a Fënsteren, souguer Schofswoll gouf fir de Bau vum Ekoduerf recycléiert. Et geet ëm qualitativ a bewosst Consommatioun, déi een och no bausse vermëttele wëll. E kann och hei konsuméieren, e kann och en Kaffi drénken, e kann och hei iesse kommen, e kann sech och Kleeder ukucken, déi extrem nohalteg sinn, e kann sech Miwwelen ukucken. Mir kënnen him bei engem Projet doheem och hëllefen oder Saache flécken oder ëmbauen oder nei kreéieren. Dat ass de Sënn an Zweck vun den Aktivitéiten hei. Isoléiert gëtt d'Gebai aktuell mat Miscanthus, e Schilf, deen och zu Lëtzebuerg ouni grouss Dünge scho kann ugebaut ginn. Bei der Visitt haut ass keen e grousse Frënd vum Styropor. Wa mer et reng op den Isolatiounswäert reduzéieren, dat ass dee Feeler, meng ech, dee mer ëmmer gemeet hunn, dass mer soen, wéi gutt isoléiert e Material, ma de Styropor ass einfach e synthetesch hiergestallt Material, dass dat gutt dämmt, ma dat läit an der Natur vun der Saach. Dass eis Mëschung Miscanthus mat Kallek net esou gutt dämmt wéi Styropor ass einfach och esou, ne? Mee et huet awer duerfir déi all déi aner Avantagen, déi e Styropor net huet, he? Sief dat, wéi planze mer et un, wéi gëtt et hiergestallt, wéi ass de Recyclage dovunner, wéi protegéiert eis vläicht och déi déi Isolatioun géint ze vill Hëtzt am Summer, eng Thematik, déi, meng ech, déi ëmmer méi ass. Matten am Duerf si Schëffscontaineren, déi sollten ageschmolt ginn. No enger gudder Isolatioun ginn esou zu Esch déi éischt Zero-Waste-Gebaier aus der Regioun geschaaft. Mir musse Miscanthus zertifizéieren, mir mussen Hanf zertifizéieren a mir mussen och gewësse Fräiheete schafen, dass ebe esou innovativ Projete méiglech sinn. A Frankräich, do gëtt et an engem Gesetz den Droit à l'expérimentation an de Gebaier. An dat ass eng Iddi, déi mer wichteg ass. An dat ass och eppes, wat mer hei zu Lëtzebuerg och mussen elo kréien, fir dass mer innovativ Projeten hunn, déi eventuell net den Norme vun haut entspriechen. Mee och vläicht d'Norme vun der Zukunft. D'Duerf zu Esch gëtt an Etappe fäerdeg gestallt. Enn Abrëll soll e Restaurant opmaachen, am Summer soll e soziale Konschtbuttek opgoen a bis Enn 2024 soll dat ganzt Duerf funktionell sinn.